Part 4. I'm hoping this is the last one. But yeah, ndifuna ukugqibezela isitori. So ya kwaba njalo ke kwaphuma ke ezo nto ke kumgabho wam ndigajiswa ngubhiza nge-20 litre yepheyile on the, I think it was the third time, if not fourth time. Like every time off ebuya emsebenzini off kuloo week, kuloo veki iba ndim naye, uyayiva. So ke kwenzeka ke ndithi nam ndandimangalisiwe. Yazi umangaliswe ube shocked, you understand, but relieved at the same time. Andazi noba yenza sense na. Yangathi kum le nto ndiyibonayo izawukhulula amaqhina. Yangathi ndiyayazi into yoba nantsi eyona nto idala indibambile, uyeva. Hayi ke ndaqonda uba ndinemincili, andikwazi uzibamba, ndifuna ufowunela umamam ngoku. In fact ndakhawuleza ndamfotela, ndambonisa le nto, lo mmangaliso, lo mlingo ungaka, uyeva. Sesothuka naye ke ngoku ebuza into yoba kanti uphi, uyeva. Hayi kaloku xa ndinomlingo ongaka, because naye kudala njengomzali esana ikhamera yale fowuni ayandiyazi, it's giving Android vibes, but ke ndifuna ukugqiba isitori. Inkungusana, kunini ndiyisula. Anyway, ndi-excited kaloku, umzali wam kudala ndimbona uba naye uxakiwe maan uba hayi maan kutheni lo mntana, kwenzeka ntoni, because into yam ndithi sendisithi ingathi ndiyawela, uphinde ungayazi uba kutheni, zibuye umva zijike, yebo. Kangangoba andisafuni umbalisela izinto zam, uyandastenda, xa kungalungi andibaweli uthetha maan, uyabo. That is why ndizifihlile nohamba kwam, uyabo. So umamam, hayi bo, ayicacise kubhiza le nto, into yoba no, into endiyibonayo apha, uyandastand, le nto bekuzanywa ukwenza sisibopho esi, basically, uyabo. Eyabe secacisa kumzali wam, yangathi uthetha nomntu amaziyo. Wathi, heyi wena, awuyazi kunini sihamba nalo mntana, kunini siyizama, akho siko singalenzanga, akho mbiza angayiselanga. Uyeva, ndivela ekurojweni ngamaxhwele, yho, ukhe ubone, because ezinye izinto andikwazi unibalisela ncakasane, uyabo, izinto ezazisenzeka, like how much I lost and how deep I was in trouble. You understand? Zikhona ezinye izinto endingakwazi uzithetha because kwawuvela izinto zefemeli, of which ke ngoku andikho kwi-social media for that. But kwakunzima maan, kwacaca nasesidengeni into yoba ikhona ingxaki. Ndikuxelele into yoba mna ndaba nethemba ngalaa mzuzu ndibona ezaa nto ziphuma kum. Ndanento ethi maan ubomi bam buzawutshintsha, abuzubuyela esimweni, uyeva. Sendiba nomzali ke ngoku wangumntu ondaziyo into yoba, uyayiva, sendiba kabisabubuza imibuzo ifani, uyayibo. Wayazi, wayi-andastenda, wangumntu omane etshekhisha ke uba ninjani ngoku, uyeva. Sendiba seyitshomi yakhe nalo mfana, uyabo, because wayesithi xa encokola athi akho mntu mna wakho wandenzela into enkulu kangaka. Because kaloku umzali wam sevele oswelekelwa ngumntwana ongusista wam endize emveni kwakhe. I think nam nakum lase liphela ithemba, uyandastand, ingathi angandiluza nondiluza, because le nto yayingaphelelanga maan, yayindigulisa nondigulisa, like ndandigula. Seriously ill. Akho gqirha uyibonayo, akho scan ndingasihambanga, akho nto icacayo into yoba ingxaki yintoni. Ndithetha uba ke lo mfana wandikhulula ke ngolo hlobo ubhiza. Saqhuba ke wethu, saqhuba. Kwathi ke ngoba kaloku singabantu, uyandastand, awuzude uhlale ngenxa yento yoba uncediwe, uyabo. Azange sixabane kodwa we parted ways. Ewe, kwakungemandanga xa kufuneka kuthathwe izigqibo, and one of us had to make the decision uba ayikhona, uyandastand. Andizutsho ukuba ngubani, but what matters is
laa mfana is still a very big part of my life. Mna apha ephehlweni ndisebenzisa yena, uyaunderstand, kwizinto ezindohlulayo ndisebenzisa yena. Laa nto into yoba ezinye izinto awuzude uzenze ngokwakho uzikwazi, nawe awukwazi uzinyanga ngenye ixesha, uyaunderstand, uyadinga unyangwa, uyasidinga isandla somnye umntu, uyaunderstand. So ubhiza ke ungena apho mna kum xa sendixakiwe ndiqonda uba hayi noko andiyazi ngoku ndiye ndibize ubhiza, and kubhiza yinto elula ukuza. Akho nomhlekazi wam ongamaziyo ubhiza, uyayiva. Nabantu abaseRhawutini umzekelo, xa ndizazi uba ndawufika kudala mna, ezinye izinto azifuni uposwa umzekelo, zifuna isandla somntu ncakasana. And ke amaxhwele ayohluka bethunana. It's one thing into yoba umntu alazi iyeza senjengoba ngolufundiswa okanye abhalelwe amayeza encwadini. It's another ukuba namandla okunyanga. Nantsi into abantu abayilibalayo, amandla sisiphiwo, yinto apho engekho nakubani na. Not every Tom, Dick and Harry unesiphiwo. Amayeza singawazi sonke but isandla sokuphilisa sikwabantu abathile. Ndizama ukuthi ke ungaze umjonge umntu, umjonge emaqatheni, umamele isiNgesi sakhe, okanye ujonge apha asuka khona, okanye ujonge iprofeshini yakhe, okanye uyayiva mani. Sometimes usindiso lwakho lukulo mntu, umjonge emaqatheni. Andithi hambani nithandana ke, mna yindlela olwaza ngayo olwam uncedo senditsho into yoba ningathengisi ngani ngenxa yento yoba kufuneka uncediwe. Ngcolile amaxhwele akhoyo phandle apha. Mna I went to Bhiza willingly, and ke ndandingamthathi serious uba khona into ayaziyo wethu ngokunyanga, uyaunderstand. Ndandingayelanga loo nto mna kuye. It was a by the way into yakhe yoba asenje into yoba kanti ndize kumntu olaziyo iyeza, ayonto wayeyithengisa leyo kum, uyabo. So ndiyafuna ukuthi wayethunyelwe ngamanyangi, uyabo. So nditsho ukuba usesisihlobo esikhulu salapha ekhaya, not just kum ndedwa, abantakwethu, umntu onengxaki nje owonqena uxelela mna, uyaunderstand. UBhiza is the go-to place. Naxa efikile apha ekhaya kukho loo nto ikhoyo, uba yi-VIP, sentsho into yoba ungumntu ohoywayo. Nobhuti onozabe nesikhwele shem uyawuba sengxakini because leya yiposition engasoze sentsho into yoba andiyiboni, i-relationship endingayiboniyo ichitheka, uyayiba. Ngumntu nje oyawundingcwaba nam ndiqinisekile into yoba ndawuze ndimngcwabe, yabo. Wandikhulula sanezikawusini ndibotshelelwe. Umntu futhi owayendibophelele wayesecinga uba ugqibile ngam. Kanti amanyangi, uthixo amanyangi banalo icebo, futhi nje balizisa ngendlela engaqhelekanga, ngoba kanti ingomntu khaphukhaphu. Hayi, ungacingi manje uba ndibalise esi sitori nje icofo lam, ithiwani, ifokotho lam liyacofeka. Alicofeki lula papa. Into okunayo kwenzeka ke, I think yayimilingo yamanyanga into yoba mandidibane nalo uncedo ngolo hlobo, futhi nje ndathi ndawuncedakala. Kwaba buhlungu, andifuni uxoka, yaba ngathi mna ngoku ndiwelile ngoku umntanabantu, uyaunderstand. But ke I think saphela siyi-understanda wethu sobabini. I think spiritually naye umatured, sayi-understanda futhi nje yayinto edlulayo, uyaunderstand. Ungulo mntu umzekelo, sentsho into yoba into ebalulekileyo mandingabe ndiyicacisa, ubaluleke kakhulu empilweni yam nezinto endixakileyo nanamhlanje, uyayiva. NguBhiza mna umntu endiye ndimthembe into yoba akanawundijikela andibondele iyeza elingazundisa ndawo, ngoba kungcoliwe phandle apha. Mna ndiveske ndiphume ndiye naphi na. Umntu uyamjonga umntu ozawuba ngumkhululi wakho, ungabi lixhoba. Ndizama ukuthi negqirha nakakade kuyaba khona amaxesha ube nomntu, kodwa ke ungacingi uba nguBhiza kuphela. Ningacingi uba xa ndibulele uBhiza ndiza ndifumana lula. Awuzuzazi zonke iimfihlo zam, qha nje ndimthe tshe, uyeva. Ndakhumbula nto into yoba mfana, you are a very special person. Wakhe wandikhulula wandiweza. Camakwini ke liphelele ke ngoku ibali, ningabe nindibuza enye.